Pini birta pangjang along pen kadokave aphan tame kardom nangpajir-iklo. Tangte pini abirta pangjang arju-ik tha. Tovar krongphli kevan along land compensation alam pen kedamtang penang arni pen Diphu lapen Phuloni Revenue Circle aphan lamki nangklanglo. Lason thakthaksi land compensation alam pen West Karbi Anglong along Dongka Revenue Circle Office along ta lason alamki klangtanglelo. Non malom Assam Mala tovar kevan pen ajahak amondol atum aphan amena longle phelang avepin pen tangka kejoi kecho kapanglim asai keklem angthek klangponlo. Dol atum nangthanlo, hem adam ta ave, chek adam ta ave, de kosonlo lake long. Birta keripon long ateng ke Dongka Revenue Circle asai malong inut chokomar SK asai klembangphu Bensing Hanse pen Assam Mala tovar kevan along ke-ongdung ale mate tangka kechodun abidi langno klemponlo. SK Bensing Hanse pu abangphu mena hem asor amen Ruth Teronpi amen pen longle patta selamsi tangka kechopanglim abidi klemlo. Lapen thu Assam Mala tovar kaselam ponji aphan pura ke-ongdung arni pen longle komatsi kekon ma lapen ke thengpi thengphrang kanahokdun ma pu kangchap kangsir ponpedun. Bonsitame longle kekonvek lapen ke thengpi thengphrang pen chenglok kachotiki ason kanahokdunvek atum ke compensation kelong nangji ateng pen tangka longledet ke kopi apotlo pusi ajahak alongle ahemphu atum pen ningje pon rinti. Neli rong ke Linchika Ronghang arong, neli men ke Nondo Terang. Amat neli longle kedun abang ke chiri isi ra tin kotha dunjui le he. Anke neli ke longle kejoi li. La tovar kong na chek dopik lapen hem ta puri pon la puya le yo. Anke mondol atum nangthanlo, hem adam ta ave, chek adam ta ave pu. Ante kosonlo lake long chek adam, hem adam kosonlo longledetpo. Hem adam chek pen chek adam ke neli long nangkoi. Aphai ateng pulote. Anke neli pa-an chiri isi ra tin kotha dunjui pen neli kelong ke 7,50,000 an myang de ha. 59,227 neli kelong aphai. Jongsi la-an vet pulote neli ke laso longle ke pi thekthe. Lake len apoisa sorkar asor tame aphan tame neli chevoi phiji. Do. La neli hem adung atum abang ke long me-ong le he, kelong abang ke. Sitame aji sovet alongle si atum ke 12 lakhs ansi longlok. Anke longle kedun ke aji sovet. Anke latum pen lason aktha anu kaprek kaprek atum ta asap sovet alongle ek kotha vet, dui kotha vet kedun tame 10 lakhs abat angse. Anke neli ke ek, chiri isi ra tin kotha dunjui si neli ke pa-an vet pulote pi chonghoi le. Neli ke poisa chevoi phitpo. Chevoi ning pulote chevoi phitpo lapen longle ta pi thekthelo. Dak side amondol kevang ke Bensing Hanse. Laphan pute chini le he. Par ke logot do le he. Te laphan abang ke chini lor le. Tangte ke do. Kechengsi amoi kechengsi do. Ten, 9,80,020 ko-an miyong do la binding vedel he sita. Kejutsi alam nang. Ton alongle ke neli longle ke patta along ke pharo isi. Pharo isi pen, kedun abang ke chiri isi ra tin kotha, kotha thom dunjui le he. La-an vet le. Anpar ke la tovar akung long alongle ke la tovar akung pen abhirul pute kacharleng lo nalo neli hem chikim thai dolang. La lakh throksi vet poisa ke neli longle chenamdun dordedetji. Lasi prapjin pen nephan abang laso alam voi abang nangchipi nang. Keba arni kas anarpi, chor amen ke Hokursing Terang pu ke arni ke-ong masa arong along ave. Ave. Kopine hem ri kachekin apotsi nangtum rong asor pen theklong ma dak? Abang non neli dak kedung an kedo-an abang ke ave, aphrang pen do mene, aphrang pen do sita aphrang patta avedet. Patta ke non la Assam Mala nangli pu pusi patta neli ke chukuri angse mati. Si labang, sorong abang ke ave bo. Longle nangkenam lapuson ko mane nangkenam la, nangkenamdun lason pine do ma? Dak arong, center along abang ke longle yor abang non abang ke arjun longle. Ante la Rukasen Timung, kesar amen ke Seng Timung pu dak do ma labangso arong along? Karseng Timung, Seng Timung ave. Ave di. Pu rong asar aphan arjulang. La Rukasen Timung pulo akesar amen ke Seng Timung pu dak arni ke-ong pen nangli rong along dak do ma? Ave sir. Ai, lapen ke ave. Theklongle di. Theklongle. Komola Beypi apuson theklongle di. Theklongle. Arni ke-ong ma theklongle. Theklongle. Hem rit lahai dak kachikim thangta ave di. Ave. Kheti miti kheti lahai thangta ave bo. Ave. Da. Assam hala tovar kevan pen longle phelang kanahokdunvek atum aphan compensation atangka kachelong nangji ateng nangpivek nangji pusi longle ahemphu atum sodak pen kehangpon pado. Jongsi ahok he alongle patta kaselam pen tangka kechopanglima bidi keklem dokok pulotangte sodak pen chesongponji puta havar arat atum pen ningjepon rinti. Anparta Assam hala pen kedengpon atovar along ko-ansi longle phelang thengpi thengphrang hem rit chotiki chonghoi ason kanahokdunvek ma Karbi Anglong Autonomous Council ajirat ateng pensi alanglitum aphan compensation atangka pajirvek nangji pusi rat atum mangpon. Jongsi laso ateng pen patepekdet pulotangte Assam hala atovar kaselampon ahut setame longle ahemphu atum khamkhedun padoji puta lamthe longpon.